Гьуьрметлу атанвай мугьманар, къе квез виридаз чизвайвал, 4 лагьай ноябрдиз чи Российский Федерацияда, чи гьукуматда сувар язва, садвилин, халкьарин арада авай садвилин сувар язва. Гьадахъ галаз сад хьиз, къе чна и мероприятиедиз, праздникдиз килигна, санал чна инал эцигнавай мини-футбольный поле авай хуьруьн къене, цӀерелай суз кӀватӀарнава, чна гьамни ачухдай меслят авуна къе. Сувар, къенин сувар чаз виридаз мубаракрай, къуй чандин сагъвал акурай. Гьа ихьтин мероприятие къе чаз праздникни инал футбольный поле ачухдай ихтияр це заз. Гьуьрметлу юлдашар, къенин мярекатдиз чаз Чи райондин руководство: Абдулмуталибов Нариман Шамсудинович, Народный собраниедин председатель Магомедханов Штибек Гаджимагомедович ва гьакӀни заместителар, начальник отделар, патарилай чаз Махачкъалада, Дербентда мад мугьманар хтанва. Сифтени-сифте гаф и шадвилин мярекатдиз заз гуз кӀанзава чи райондин кьил Абдулмуталибов Нариман Шамсудиновичаз. Гьуьрметлу юлдашар, азиз тир балаяр! Дугъриданни, къе вири чи уьлкведа чӀехи къейд ийизва халкьарин арада авай садвилин сувар. И сувар гьакӀ арадал атанвай туш, и сувар чи ата-бубайри, бубайри зегьмет чӀугунин, абурун вафалувилин, къудратлувилин, уьтквемвилин сувар язва, гьадан нетижа язва. Девирар алатна, сувариз маса тӀвар хьанатӀани, чи гъвечӀи чӀавалай рикӀел аламай и сувар чна гьихьтин шад гьалара къейдзавай тиртӀа. ГьакӀ ина заз квез виридаз, чи райондин агьалийриз, ЦӀийи Макьарин жемятдиз алукьнавай чи цӀийи чӀехи сувар мубарак ийиз кӀанзава. Заз квез сагъламвал хьун, шадвилер кӀвалера, ислягьвал хьун чи чӀехи мурад язва. Мубарак хьуй квез, гьуьрметлу юлдашар, къенин сувар. Идахъ галаз сад хьиз чна инал кьабулнавай къарар спортдин ихьтин майдан ачухардай Макьарал. Им гьелбетда гьакӀ арадал атанвай туш, гьукуматдин такьатралди, программайрик иштиракуналди арадал атанвай ихьтин майдан я. Ихьтин майданар спортдин рекье чаз герек я вири хуьрера. И гьафтеда им чи кьвед лагьай майдан я ахъайнавайди спортдин, мини-футбольное поле. И месэлани чи жегьилар патал, акьалтзавай несил патал, чеб спортдал машгъул хьун патал, футболда чӀехи агалкьунар хьун патал, гьабурукай лайихлу, чи халкьдиз вафалу итимар хкатун патал авунвай месэла я. Чна умуд кутазва ихьтин майданар спортдин маса хуьрерани жеда. И кӀвалах патал чнани зегьмет чӀугвада. Чна умуд кутазва гьакӀани хуьрера аваданлувишин кӀвалахар артух жеда. Инал алай дворец культурыдани ремонт ийида. А кӀвалахар чи фикирда ава. За чидай гьалда, вилик квай йисара и кӀвалахдизни чна кьетӀен фикир гуда. Адахъ галаз сад хьиз, къулай хьун патал инал шегьре рехни туькӀуьрнава, къирни цанва футбольный поледал ва культурадин макандал тун патал. Гьавиляй, гьуьрметлу юлдашар, заз квез мад сеферда къенин спортдин суварни, чи халкьдин, халкьарин арада авай садвал къалурзавай суварни мубарак ийиз кӀанзава. Къуй чи районда ихьтин мярекатар артух хьуй. Къуй чи гьар са кӀвале ислягьвал, шадвал хьуй. Квез и спортдин идара, спортдин майдан ишлемишдай чи балайриз сагъвал хьуй. Абурукай хъсан, кьегьал, гьукуматдиз вафалу балаяр хкатрай. Сагърай. Нубатдин гаф, гьуьрметлу юлдашар, чна и чи хуьруьнвини я, аксакъални я, советник главы муниципального района язва, общественной палатадин представительни чи хуьруьн патай, и Мусаев, Ахмедов Мусаиб Гаджибулатовичаз гуз чна. Гьуьрметлу хуьруьнвияр, къе ЦӀийи Макьарин хуьре еке тир шадвилин межлис кьиле физва. Къе чи хуьруьз Нариман Шамсудинович кьиле аваз са еке тир делегация атанва чи райондай. И мярекатни къе совпадать хьанва къенин всероссийский суваралди. ГьакӀ хьайила заз зи патай, чи общественностдин патайни, райондин квез и къенин сувар мубарак ийиз кӀанзава, квехъ чандин сагъвал хьана, куь рикӀе авай вири мурадрихъ агакьна кӀанзава. Дугъриданни, и къе тухузвай мярекат лап еке важиблу мярекат язва, вучиз лагьайтӀа трассадин къерехдал ЦӀийи Макьарин хуьре хъсан еке тир площадка хьанва, хъсан мини-поле футболдин. Ну, гьадаз килигай вахтунда лап хъсандиз эцигна авунва, гьакӀ хьайила чухсагъул лугьуз кӀанзава главадиз хуьруьн Асамудин Алиевичаз, еке зегьмет чӀугуна, гьадан инициатива аваз, и поддержка аваз Нариман Шамсудиновичан ихьтин хъсан площадка чи хуьре хьанва. Ну, килигай вахтунда площадкадилай и дворец культуры акур вахтунда са тӀимил кьван вид адан квахьзава. ГьакӀ хьайила къведай йисалай чаз авай информацияда и руководстводин куьмекдалди райондин кутазва пландик и дворец культурыдин капитальный ремонт авун патахъай. Гьамани хъсандаказ ремонт авурла, инал прекрасный, хъсан гьихьтин мероприятие тухудай хьайитӀани чка жезва. ГьакӀ хьайила заз лугьуз кӀанзава чухсагъул Нариман Шамсудинович, райондин руководстводиз, Къе чи хуьруьн жемят саймишна къе атана, ихьтин мярекатда иштиракна, и цӀийи чаз ихьтин футбольный поле ачухиз атанвайвиляй. Сагърай куьн, бахтлу хьурай. Нубатдин гаф, гьуьрметлу юлдашар, чна чи хуьруьнви полковник в отставке, общественный кӀвалахра гьамиша вичин пай кутазвай Махмудов Масуб Мавлудовичаз гуда чна. Гьуьрметлу Нариман Шамсудинович, гьуьрметлу хуьруьнвияр, аялар, квез сад лагьайди и алукьнавай къенин сувар мубаракрай, и къвезмай 6-7 лагьай ноябрь суварар мубаракрай, куь чан сагъ хьуй, квехъ агалкьунар хьурай. Кьвед лагьайди, заз лугьуз кӀанзава, и спортивный площадка патахъай им зи вилералди заз акваз, са кьве-пуд йисан къене арадиз акъатнавай затӀ я. Инал гзаф зегьмет чӀугунва чи хуьруьн глава администрации Асамудин Алиевича. Гьадан зегьмет ина гзаф ква. Лагьана кӀанда хьи, Асамудин Алиевич и чи райондин хуьрерин главаяр чӀехи пай чида. Гьабурукай самый грамотный инсан я. Ада базовое образование, советское образование, кӀелнавайди ада Харьковда инженерно-строительный институт, ам вуч специалист я настоящий. Ахпа и спортплощадкадин тренер рахаз кӀанзава заз. Ам Замир Алиев. Адан буба чи школадин директор тир, первый школадин. Адан стха Али духтур, известный инсан районда. Абуру чи хуьруьн къене гзаф гьуьрмет авай инсанар я. Абуруз гьахьтин хъсан аяларни хьана, михьи, чӀуру кӀвалахар авачир, чпи незвай фу чпи къазанмишзавай аялар хьана, чеб бахтлу хьурай, я Аллагь. Ахпа мад вуч лугьуз кӀанзава заз, гьада зегьмет чӀугваз инал. Мус атайтӀани аялар ава ина. Аялар куьчейра авач, хъваз авач. Атана инал тренер заниматься ийиз чпиз. Зун бязи вахтара физни физвайди, мукьва кьилер патай рекьяй заз аквазвайди, гьаниз няни хьана, куькӀуьрни хьана заниматься жезва. Заз инал райондин чӀехибур атана, заз лугьуз кӀанда, и клубдини гьакӀ кӀвалахун кӀанда. И клубдини ахъайна кӀанда кружокар аялриз. Манияр яда, чӀагъанар яда, далдамар яда. Гьахьтин кружокар ахъаяйла аялар гьанизни фида. Пуд лагьай заз лугьуз кӀанзава, и вольный борьба чи хуьре слабыйризди. Вольный борьба чи Дагъустандин рикӀ алай вид спорта я. Гьа и кӀвалах, спортдин чӀехиди, ина куь делегациядик кваз чидайди, гьадан кӀвалахдиз са внимание гана кӀанда, ина са хъсан тренер кьурна, чи хуьр чӀехи хуьр я, ина хъсан борецар акъатна кӀанзава. Чухсагъул, Нариман Шамсудинович, куьне рехъ авуниз. Ина и чкани хьана, и рехъни хьана. Чухсагъул квез, куь чан сагъ хьуй, я Аллагь, квехъ агалкьунар хьурай мадни. Сагърай куьн. Гьуьрметлу юлдашар, нубатдин гаф чна инал чи хуьрера чӀехи школайрикай са школа я, Новомакинская средняя школа. Директор школы исятда язва алай вахтунда Абасова Жасмина Камиловна, гьадаз эцигзава микрофондив. Здравствуйте, уважаемые гости, односельчане! Я от всей души поздравляю вас с праздником, с Днём народного единства и с таким замечательным мероприятием, как открытие мини-футбольного поля. Я хочу пожелать всем нам здоровья, мира, добра, чтобы всегда над нашей головой было чистое небо, чтобы наши дети показывали свои успехи как в учёбе, так и в спорте, поскольку именно спорт является, я считаю, одним из основных источников профилактики терроризма, наркомании, алкоголизма. Это очень важное, нужное дело, и я надеюсь, подобные мероприятия будут в нашем селе и в дальнейшем. Спасибо. Нубатдин гаф аялар исятда тербияламишзавай, аялриз дуьз воспитание гузвай тренер, спортшколадин, Герехановский спортшколадин тренер Алиев Замир Рамазановичаз гуда чна. Ассаламу алейкум, жемятар. Действительно, къе инал чаз Нариман Шамсудиновича лагьайвал, вирида хъсан ихтилатар авуна ада, мубарак авуна къенин югъни чи сувар, чи гьукуматдин, Ахпа и жегьилар, акьулсай подрастающее поколение, хъсан исятда вири хуьрера, гьа и чи хуьре хьиз, гьабур кӀватӀ жез къвез, спортдал заниматься жез, не только футболдал, гьа борьбада, армспортда, армспортда заз лугьуз кӀанзава, инал лугьун тур, лагьай гафар вири повторять ийиз кӀанзавач. Чи Тагирбеков Малик стха авай чи, чи коллега, чи школада санал кӀвалахзавай чна. Гьам и йикъара хтанвайди Турцияда. Чемпион мира хьана чи хуьряй са жегьил аял акъатна. Ахмад Курбанов лугьуз. Гьам рикӀел гъанвачир инал. ГьакӀ хьайила гьадаз мубарак ийиз кӀанзава. Виридаз мубарак хьурай. И чи жегьиларни, акьулсай аялар вири сагъ-саламатдиз, белки гьабурукай ихьтин стадионар хьайила чи хуьре хъсан тӀвар-ван авай футболистар акъатда чи Дагъустанда, Россияда, дуьньяда акъатрай, я Аллагь, Аллагьдин куьмекдалди. ГьакӀ хьайила чан сагърай райондай атанвай чӀехибурузни, Аллагь рази хьурай квелай, гьа ихьтин чи чандин сагъламвал патал чна вирида зегьмет чӀугуна кӀанда. Сагъвал хьурай, чухсагъул хьуй, Аллагь рази хьурай виридалай. Исятда чна, Аллагьди гайитӀа, и чи мини-футбольный поле ахъаюн патал, и лента тӀун патал чи глава муниципального района Сулейман-Стальский район Абдулмуталибов Нариман Шамсудиновичаз теклифзава лента тӀуниз. тебя не любить. Мне в станице твоей журавлиной отголосшейся птицею быть. Посвящу тебе звонкие гимны и слова, превращённые в стих. Только бурку лесов подари мне и папаху вершин снеговых. Каспидилай Шагьдагъдал кьван, багълар гуьзел, дагълар кьакьан, шагьидар я ви гьар са къван, ви паласа дагъни аран. Шумуд йисар дегь замана чи бубайри хвейи ватан, варлу я вун, адлу ятӀа, хайи макан зи Лезгистан. Тарихдин сан 100000 цуьк акъудай зи лезги чил, эл Эминда хьанва машгьур ви Шарвили, ви лезги кьуьл. Дагъларилай кьиле алаз ван чар булахар авахьзава, Эминанни Сулейманан сес Каспидик акахьзава. Пачагь Ваче, Гьажи Давуд, Ярагъ Мегьамед тӀвар кьакьан, кьегьал несил я ви умуд, цуькведин багъ зи Лезгистан. Гимн демократической молодёжи. Тамамарда Абдуллаев Гуьлмет, учитель музыки, ва кӀуьд лагьай классдин ученица Ибрагимова Инжиханум. Дети разных народов, мы мечтою о мире живём. В эти грозные годы мы за счастье бороться идём. В разных землях и странах, на морях, океанах, каждый, кто молод, дайте нам руки, наши ряды друзья. Песню дружбы запевает молодёжь, молодёжь, молодёжь. Эту песню не задушишь, не убьёшь, не убьёшь, не убьёшь. Нам, молодым, вторит песней той весь шар земной. Эту песню не задушишь, не убьёшь, не убьёшь, не убьёшь. Помним грохот металла и друзей боевых имена. Кровью праведной алой наша дружба навек скреплена. Всех, кто честен душою, мы зовём за собою. Счастье народов, светлое завтра в наших руках, друзья. Песню дружбы запевает молодёжь, молодёжь, молодёжь. Эту песню не задушишь, не убьёшь, не убьёшь, не убьёшь. Нам, молодым, вторит песней той весь шар земной. Эту песню не задушишь, не убьёшь, не убьёшь, не убьёшь. Молодыми сердцами повторяем мы клятвы слова. Поднимаем мы знамя за священные наши права. Снова чёрные силы роют миру могилы. Каждый, кто честен, стань с нами вместе против огней войны. Песню дружбы запевает молодёжь, молодёжь, молодёжь. Эту песню не задушишь, не убьёшь, не убьёшь, не убьёшь. Нам, молодым, вторит песней той весь шар земной. Эту песню не задушишь, не убьёшь, не убьёшь, не убьёшь. Тамамарда чи манидарар тир Мерзият Амахановади ва Керим Камилова.